PNTL koordena ho Autoridade Munisípiu Dili hodi atribui formatu ida ba autoridade lokál sira atu rejista sidadaun sira ne'ebé hela iha aldeia sira. Husi fulan Juñu to'o fulan Agostu tinan ne'e, autoridade seguransa detein sidadaun estranjeiru sira ne'ebé alegadamente envolve iha atividade scamming call center 400 resin. Ligadu ho krime ne'e, Komandante Munisípiu Dili, Komisáriu Asistente Orlando Gomes informa, PNTL halo ona koordenasaun ho Autoridade Munisípiu Dili hodi atribui formatu ba ofisiál polísia suku oinsá servisu hamutuk ho autoridade lokál sira atu rejista sidadaun sira ne'ebé hela iha suku no aldeia sira, liuliu ba ema estranjeiru sira. Ho hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu, ita realiza enkontru iha ona Komandu Munisípiu Dili iha semana rua liubá. Ita mós distribui formatu ba iha OPS sira para xefe suku sira mós iha koñesimentu, para atu nune'e OPS bele halo servisu hanesan ohin ha'u temi, vizita ba iha apartamentu sira, vizita ba iha kos sira-ne'e, vizita ba iha hotel sira, para atu buka hatene, rekolla dadus sira hotu ne'ebé maka hela iha Munisípiu Dili, para atu nune'e ita bele analiza ba dadus sira-ne'e hotu, ita bele halo planeamentu ida di'ak para atu nune'e ita bele asegura ita-nia situasaun seguransa iha kapitál Dili. Orlando Gomes esplika katak objetivu husi fahe formatu ne'e atu kontrola sidadaun sira ne'ebé hela iha suku no aldeia sira iha kapitál Dili, nune'e bele minimiza krime transnasionál iha rai-laran. Formatu ne'e para atu kontrolu ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak hosi munisípiu seluk mai hela iha Munisípiu Dili. Hosi estranjeiru sira mai hela iha Munisípiu Dili. Atu nune'e ita bele kontrola. Ita kontrola, tenke kontrola didi'ak para atu nune'e ita bele prevene krime sira labele mosu. Liuliu krime transnasionál ne'ebé mak mosu iha ita-nia rai-laran. Tenke kontrola másimu. Liga ho ita-nia autoridade suku sira, ita xefe aldeia, juventude sira, kontrola para halo ita-nia Dili laran ne'e bele hakmatek para labele adopta ka investe fali krime sira iha rai-liur mai iha ita-nia rai-laran. Ne'e ita tenke kontrola maka'as para atu nune'e labele mosu krime sira iha ita-nia rai-laran. Durante ne'e Ministériu Públiku akuza arguidu sira-ne'e ho krime asosiasaun kriminoza, burla informátika, jogu ilísitu no brankeamentu kapitál. Husi arguidu 400 resin ne'e, iha despaxu tribunál nian barak mak tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika, medida proibisaun audiénsia no medida kausaun no balu aplika prizaun preventiva. Ekipa kobertura, GMN.